Nthawi naso ya mtengo wapatali imene timakupatsirani programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa, mlendo wanga mpulogalamu iyi ndi Twaha Chimuka. Kwambiri tiunikiratu masero ampira wa miyendo wa atsikana osapyola zaka 20 mu mpikisano wa FIFA World Cup. Timu ya dziko lino ya The Young Scorchers yatuluka mpikisano umenewu italephera kugonjetsa timu ya Nigeria. Ndipo kunali masero a Blantyre Derby zakumera FCB Nyasa Big Press kugonjetsa timu ya Mighty Wanderers. Masero am NBS Bank National Division League ayamba kumatero asabata yangotai kwakhala kunja kwa dziko lino. Tayionatu Arsenal ikuchilimika pa nkhani yofuna kutenga ukatswiri wa Premier League ku England. Ndeni ngukupemphani kuti tiyeni tikhale limodzi. Ndiyetu monga ndinakambira kumayambira programu ya Sports Arena ndimulandire mzanga Twaha Chimuka. Twaha takulandira pano pa Times Television inanso programu ya Sports Arena. Yeah, ndakwanisa back to back. Alright, pacha weekend sonali limodzi. Yeah, weekend nali limodzi. Yeah, ndimaona kuti ma games a wiki imene ayenda bwanji. Yeah. Alright, of course atsikana athu achichepere under 20 The Young Scorchers analimbana nawo kulimbana kwabwino tisaname yayi. Yeah. Amenya nkhondo kuigonjetsa Nigeria. Ndikuva tino ma qualifiers amene wawo mwina timu yoyamba kugonjetsa Nigeria ndi timu ngati ya Malawi, The Young Scorchers. Tinapambana 2-1 pa Bingu National Stadium koma sizinatiyendere chifukwa masolo yamba tinagonja 2-0. Ndikuti tatuluka ndi 3-2 go aggregate. Nigeria kudutsa ndikuti Nigeria yapanga qualify ku World Cup. Muna ndiziti zina zimene unatolapo pa masolo amene The Young Scorchers imakumana ndi timu ya Nigeria. Naona kuti tinalibe pa Chingereza amati mental strength. Okay. Inatifuta kwambiri chifukwa masewero wa technically iwefe we outplayed ndanzatu. Yes, ndinagonjetsa koma anapanga proof point wena kuti iwo they are a team yamphamvu kuposa ife. Okay. Koma ndichachikulu chomwe chinatifuta chimene ndinati mental strength. Ife ndamene ndiphuma yona kuti tichinye tipa qualify. As a result timasiya ma spaces osayenerekera ndipo ndikungoti mwina mwayi unaliona kuti anzatu a Nigeria wa tsiku limene lolo sanali ruthless. Nthawi imene akuyenera kuti panga attack koma akanakhala kuti anali ruthless kuti anali ndi kuthwa kwenikweni akanatimaliza zigoli zambiri chifukwa mukayang'ana mipira yambiri imene anzathu amayipeza they could play long koma amapeza abe ma spaces kumbali yathu zomwe zimakhala ngati kuti ife zikutitani zikutivuta komabe iwo ndi ife ndiye kuti tapanga share record cause iwo atichinya ife inakhala kuti ife so that's our only defeat mu qualifiers are from 8 games. Okay. Yeah. Now also ife tachinya ifeso tenda tudo osagonja ifeso tinayesesa kumbali yathu tamenya ndithu magame ochulukirapo osagonja komano a Nigeria ndi amene anakwanisa plan yoti atichinyire and kutichinya kumeneko ndi kumene kunakhala ngati kuti kwatiwonongera ulendo wathu komabe it's good kunena kuti at the end of the day tinakwanisa kunena kuti kupanga nawo compete mpaka kufika pa level ngati ndizabwino. Tichikuoneka kwena kuti tati tisunge bwino kutsogolo kuti takhandi kwati ukayona game iyi tinakwanisa pana kuchinya zigoli zili pa 55 minutes. Yeah, koma ndimene tinachiona kunena kuti mental strength. Okay. Kwena kuti titachinya pa 55 minutes khala pa 2 what happened next tinachinyisa ifuka chani tinafika ana pavere apano game ija tatani tachinya tukenera no titani no apa pante kuti zafikapo namba anokhala ngati kuti no we cannot hold it anymore. Okay. Tinakhala nokuti tatayilira no zatitekera as a result zangati zimene tatani zinachita tachinyisa chigoli mthawi yosayenerera and as that they managed to defend that mpaka kutani mpaka peze kuti at the end of the day they were okay, they were comfortable kunena kuti tikangochinya chigoli chimodzi bas we are okay. Zimene zinakhala ngati kuti ife zatisokoneza for kuchoka pamene popo pita tsogolomo zinaonekabe kunena kuti zikutifuta sitinapange no hold kuti pamene pafika apano timayenera no kutana. Okay. How do we control this game? Tipha bwanji tipanga manage bwanji game iyi apa kunena kuti anzathuwa
tikhale kuti taatseka asatipangeso chani asatipangeso ataki chimene chinativuta. Moving forward ukuona kuti no timu iyi nakasi ndekuti ena ndoti next year sapanga so qualify kusera timu ngati imeneyi ndoti amanga graduate mwina kuita timu yayikulu kapena kuyenda kwake no timu ndi imeneyi ikuoneka kuti tsogolo liliko. Tsogolo lilipo komanso pali nthawi zina zimene si onse amene amapanga qualify to play for the senior team zimene zonse tikuyenda kutani kuvomereza. Ena achitika mwayi kuti asewera chani asewera the Scorchers timu yayikulu alipo ena omwe amasewera ndi kale momwe achina Rose Gabriel, Faith Chinzimu, Letitia Chinyamula ndi gulu lanzawo they play chani the senior team pamene tiliso ndi ena momwemo amene iwo career yawo izathera pati izathera amene papa appearance yawo ku national team izakhala yathera apapa komano mwina chachikulu tsopano nchonena kuti kodi next competitions tipangano zotani chifukwa tikenera kuyang'ana this was World Cup qualifiers. How about AFCON qualifiers under 20? Tukenera kutisungano timu yotani tinyamukano bwanja apapa to that level. Komanso pali ma games ena lese kosafa ya chaka chino o ya chaka cha mmawa tipangano keep squad yotani yona kuti ipite kumene koko. Komanso now transition imene kuti umumwe ndi atiwo amene tikapanga feel kuyena kuti awawa tithakuapitisana kuti nthakapanga no promote to the other team. Komanso umumwe liwosewera ena amene they have overplayed with team iyi amene opada kali panopa they have to move on pabwereso ena because you cannot have osewera omwe mayenera kuti akasewera level 18 awasunthe akafike no pa stage ina chifukwa mwachisanzo osewera amene asewera Letitia Chinyamula has been playing for this team kwa nthawi yayitali achina Faith wa chimozimozi so amene panopa you close the door kuti awawa si under 20 so yayi awawa apite ndicho linga chona kuti ukukunso ena asabwera azatani azalo weno pa space koma mu team imene tindikosa for kusoda pompa ya women's ndiko kuti nomwina exposure ina sweka rukaso atawagisa ntchito atsikana ngati amene wawa. I think kosa fatamaliza sitinasewera somewhere jam February made makonzeka as we are thinking kuti tipita ku AFCON yeah komano next ndi AFCON nimafuna ndipangiza AFCON nkhani ndiona kuti kodi tiziyang'ana the other team yayikulu ija ya senior nditi yang'ane no iyi tikayang'ana iyi ndiye titeneno kuti chani tizifunse no mafunso onena kuti kodi ndiwosewera atino amene tingathe kuapanga promote kuti akapita mecha akakhazikike chabwino they may not go and play my games at koma just for exposure kuti akakhaena mu training kwingi kuti apart from abawande kuti tikuchosana amenda achula kale aja kuti ndima regulars asabwerereso chifukwa Faith uyu yemo achinya ichichi ya highlights ikuoneka kubweza chisangala china ichichi ndamene achinya so zigoli against what was the team komano the last team we played mmene baba qualify kuti kupita kwa chani tikupita ku AFCON she's the one who scored his goals zimene zonse so iye inde kuti she's matured akuziwa zimene zimatani zimachitika komano kupatulano awa kupatula achina Rose wa achina Faith wa achina Letitia tikachosa amenewo ndiyena ati amene tingatendo kuatenga uku kuapitisa kumene njone timu iji ikakhale kuna kuti ndi chitsogolo koma tiyambi kuti atsikana anamenya nkhondo kufika step imodzi kuti apite ku World Cup sina ili ntchito amasewera tikwa kuti Mark Chombo and the entire team ayesetsa ndithu ngakhale timafuna qualification koma season end kuti next time zinthu zizakhala bwino kwambiri we hope kuti atipanga tiyambira apapa tigwisa ntchito ingati foundation ngati madziko wena kuti tikunyamukira apa tizipita mtsogolo chabwino umu ndi mmene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television timaonikira masolo amene asoda kumathero asabata yangotai timu ya mpira wa mendo yatsikana osapyola zaka 20 yatuluka mu mpikisano wa World Cup chifukwa inakapambana ndikuti imapita ku World Cup imene inali mbiri yoyamba ku dziko lino kuti timu ya mpira wa mendo yatsikana yokaswera masolo ngati amene wa World Cup ndipo tipitirire ndi nkhani yokhuza mpikisano wa FDH Bank Premiership chifukwa chakuti kumathero asabata yangotai taonado timu ya FCB Nyasa Big Place ikugonjesa timu ya Mighty Wanderers pamaso amene aseredwa mu mzinda wa Lilongwe Mzanga yali dabe yotani dabe ya mzinda wa Blantyre ukayesoda mu mzinda wa Lilongwe anali masewero osangalatsa I think wanthawi yayitali tinaona nakuena mwa masewero amene anali osangalatsa Blantyre dabe chifukwa chonena kuti anali end to end analibe kunena kuti ayi uyu nde amene akupanga dominate masewera onse anali movu ma 50-50 ambiri mwa iwo I think chigoli chomwe
inapeza bullets mwachangu chinapangaso pang'ono destabilize Wanderers komanso I think that second goal inaisokonezeratu Wanderers komanso I think the planning the planning kumbali ya Bullets, they had a very good plan chifukwa chonena kuti the system they used anaipanga surprise kwambiri team mene ya Wanderers amati yakaupeza mpira normally they would play in behind the defense kumene Clever Kalambo amapeza kompata kuti watawe amaipeza defense ya Wanderers ija ili off guard imaoneka kuti ikulephera kuti itani akatero zimaoneka kuti zawo ziwatani zikuwaendera we saw mmene chigoli choyamba chinabwera and tipange tineneretu pano kunena kuti the penalty was legit panalibe kuti referee wakondera chancha no that was clear penalty olomuta khala kuti masewera mpira ka 1 million muzipanga foul imene njame box refa azimba beteire kuti ndi penalty tsiku lomwe sayimba tinena kuti refa alephera ntchito yake it was a genuine penalty. It was a genuine penalty that one. Very genuine. Very good game. I think Wanderers iso china tivomereze pano linango khala kuti tsiku losilawo. Yeah. Chifukwa tikayangana ma chances ambiri. They created ma chances ambiri than Bullets. Bullets anango khala kuti they were clinical. Chifukwa sikuti nawo sanapanga create ma chances ambiri. I think they created only between 4 and 3 chances. Yoyamba that ya penalty ya chiwiri chigoli chimwana pesa chitatu there was a header ya Ephraim Kondowe yemwenso nayo so kuti sekunena kuti as a striker that header maina kuchinya you cannot head pompa kumpasa goalkeeper you need to place it osati kungo head la pompo you head it direct kwa goalkeeper as a striker he has to improve my areas ngaramene komanso I think kumbali ya Bullets overall mukayima yona game yao he was the weak link yeah because he was the top man amene amaimbekezera kwenda kuti azipanga holding mpira ndicho lingo chena maplayer ena ajabwere kumana at the end of the day he was the one amene amaluza mipira yambiri thereby kupanga create pressure kwa zinzake chifanira limepeza kuti akangouluza Wanderers kubwera so he has to work on my areas ngati amene yokuti kupanga holding mpira as a striker it's a prime responsibility. Mphamvu za amene kuti no Wanderers anachiponya pati chifukwa kupita masolo awawa Wanderers ne ma favorites porengera kuti no apambana masolo anayi apitati overconfidence. Yeah, amaoneka kuti mitu mwawo zimaenda zona kuti awati kukawa phanso kachikena andinso anapita ndi plan yonena kuti akuiziwa kuti Bullets ibwera chotere so mmene Bullets inabwera ndi setup yawo anaipanga surprise anazizimutsa kwambiri because samayembekezera kuti Bullets would come that way. Yeah, especially the first half system ya Bullets inaliyosinthika kwambiri they played different football imene ambiri samayembekezera kunena kuti they will play like that and Wanderers iso sina pange plan kuti Bullets itakubwera munjira yoteremo mapeto ake anaona kuti kumbuyo kuna kumaboka especially to the left kumano kumaboka choncho chifukwa chonna kuti Bullets mati ipasirana then impasa Blessings mpokera would launch it long kayampasa Paul Master would launch it long na akawapanga umenya kupitisa kutsogolo kumakhala kuna defense ije ya Wanderers imaima more of a high line they could be in one high line yomwe mpira chokangogwera kumbuyo kwa iwo ambeza kuti wa Bullets wopanga attack and amavuta kuti amuyimisa sanafike mu dangerous areas chifukwa chake inakhanga kuti Bullets achita bwino and Wanderers I felt kuti planning ndimene inakanika so result ya Blantyre derby ikupereka picture yotani tsopano mpikisano wa FDH Bank 2026 yapereka chithunzi yosiyana mukayang'ananso kunena kuti team ngati Silver Strikers nayenso yagonja ndi Blue Eagles so Blue Eagles and Wanderers amene ayiyamba ligi ngati ma favorites kwenikweni than Bullets titha kunena kunena kuti padakali panopa amene akumaoneka ngati kuti ma favorites you have Wanderers, Silver Strikers then Bullets malingana ndi mmene ma games ena amene matimu asewerera so yatsegulano this result yatsegulano the table kuti yayi tinaoni mpira udakali it's just 3 games tindi ntunda kutsogoloko we expecting so kuti kodi wina kuma teams ena apanga perform motani komano saperekaso chichidu kwa anthu Friday titabwera muno tinakambirana kunena kuti china machimene chimapereka confidence kwa team is when you concede ndakamba kuti Wanderers they look to have a very good team koma anachinyisa ndi Craig chimeja chitapereka confidence kwa team ena kuti angati Craig ya ukanisa kuchinya pa Wanderers if so we can
that's what happened. Anapeza tani achinyisa 2 goals somewhere around chama 55 minutes analika 2 goals down. So zimene just but zindina zake keeping clean sheets, kuchinya zigoli zochuluka zimapereka confidence kwa inu komanso zimapereka mantha kwa ndani kwa ma opponents anu. So zimene zonse ndi area ina imene ma players akuyenera kupanga chani, akuyenera kupanga manage at this level kuti izizi zosamazirani osamazira kuti zichitika. Nditati tabwera game ya Silver Strikers ndi Blue Eagles. Blue Eagles kuchinya timu ya Silver Strikers kuti anthu ozoti no Silver Strikers baga drop 3 points oyamba mu season ya 2026. Nkhani tikayang'ana masewera Blue Eagles ndi Silver Strikers. Normally amakonda kukhala masewera ovuta. Okay. Ndi dabe yomwe inatsala padakali panopa chifukwa ya Silver ndi Wanderers. Bwina ya Silver ndi Silver rather. Mwina last season ndimene khanga kuti atenthilako komabe Silver Strikers napeza kuti apanga dominate ma leagues once. So apapa pamene iyi season yatha palibe na winner. You see? Draw go home, draw away. Panopa Blue Eagles yanota ife tukuyamba kaita tani ta winner. So ndi masewera amene amakhaona kuti can go either side kungotengete tsiku limene amene ndi mwayende nani. For first half some moments Silver Strikers was good. Koma inapanga so attack kwambiri azili zati masiya ma spaces kumbuyo. It was one ball kugobera wina kungohedera zata 10 zipitani. That's what happens in my games ngati inuyo mukazitenga kuti yawata achinya komanso you feel overconfident. Even game ya derby ndi maifota kusaja nakamba kwena kuti Wanderers ikapita ku game ingena kuti tanchinya wina atangopita ndi mwala. Ndikangogenda basi. That's what happened. Koma tikaona overall masewero onse amene nditu ayendera tangona nditu zosata fa Saturday so unali masewero ena amene tadalipo ampikisano amene wa FDH Bank Premiership of course so ndonga sima game amwabirira nkati so mwasabata ina masoda so usiku koma tikaona weekend imene twahande kuti mwafuko inalipa ndi timu ya Crack posagolesana chigoli chinonse game inali ku Champion Stadium tayiona so Sivo ikugonjesa Ekaya 1-0 Ekaya imachokera kuna kuti ya imisaka yemwe kamene yapitisa ku chuti mpuzitsi akafikiranso pamwala ndi Sivo yapambana ndi kuti Sivo ndi Bullets afanana ndi tu masewero komanso ma points tikayonanso Moyale Barracks Moyale naona kuti kugonja mwina adagonja wiki yapita ija mavuto awo akasakhala ofanana naso ndeti ayiona ndeti kugonjesa Chitipa United 3-2 ena omanso ndeti akhala kupita fa asulo marusaso fixture ya weekend imene iyi utakuona weekend maseroso ankhani 4 Saturday 4 Sunday. Crack ikumana ndi Kamuzu Barracks, Chitipa United ndi Sivo, Luwana ndi Mighty Wanderers, Ekaya ndi Moyale. Sunday kuzakhala game ya Nyasa Big Bullets ndi Red Lions, Karonga ndi Mafco, Silver Strikers ndi Masters komanso Dedza ikumana ndi timu ya Blue Eagles. Iko tikhaso ndi weekend naso yantengo wapatali. Yeah, kwambiri. Bullets, Red Lions, I think it's one of those games amata khayo sangalasa. Okay. Chimodzimodzi so ya Luwana ndi Wanderers kudedza ikhala so game ya sangalasa. Would went to see kuti so Ekaya ndi Moyale apanga zotani. Ekaya winless championship season ino for 3 games ali ndi point imodzi yokha. Zomwe I don't think kuti ndi standard ya Ekaya malinga ndi investment yomwe akhala kuchita. So akhala kuti akufuna kuti apezere chipambano chawo chamba menepa. Masewera so pesa chidwi nda Chitipa ndi Sivo unbeaten chiyambiri kwinako the overbeaten Crack ndi Kamuzu Barracks yende ndi part of ma overbeaten finance. Crack I think yasena ma games atatu ndi 2 points yapanga draw ma games awiri ya gonja game imodzi neso KB ndesi nawe ndi point imodzi yokha chiyambiri cha season. I think point imene ipeza kwa ndi Karonga so ma game atatu agonja awiri kupanga draw game imodzi imene kosakhala masewera osangalatsa. Silver Strikers and Masters, that game kanakonda ikanakhala pa bingo usiku. Okay. Yeah. Now many week 3 igonekera pakati pano Bullets pa number 1 ndi 7 points, Sivo pa number 2 ndi 7 points, Silver Strikers pa number 3 ndi 6, Masters ndi 6 ndi kuti top 4 ya 20 mene pakati pano. Of course Blue Eagles achita bwino nawonso ndi 6 points, tayonanso Red Lions ndi 5 points. Mafuna takubwereranso pang'ono ndikudziwa kuti mwina tikhala kupita ku break posoda popati malize ndi National Division League. Pamasolo Bullets and Wanderers amapanga attract ma top officials and government. Tinaona nditu mtsogoleri wa
wa chipani cha UTM adaliso kabambe iye anakhala ku stand kuonera nawo maso amene plant ya daba pamanga attract nditu anthu osiyanasiyana ngati atsogolera ndale imene tikuoneramo ndi chinthu chabwino kwathu kuno kuti ndi vuto especially kwa anthu amene ali ndi maudindo. Vuto lake ndionena kuti akangoti ali ndi udindo ina yake umene amadziwikana mu community amadula line kuti kuone kukwayi kuti izi zinesi ndingapange nawo komano you go kukazisiya kugulu kumene ena asali zimathandiza one creating maubale ndi anthu aja. Two, you feel kuti kodi kunoko kwenikweni chomwe tikuvutikira ndi chani chomwe chikuti soyikira ife ndi chani. So adindo ngati awawa apita ku stadium mozati stadium mavuto ake akutenga ndaona chakuti chonchi akanakhala ena mukanaona akhala corporate box ndikuti ali mkatikati kuja kungotha kungoenda champeni atani apita pena just be a human being. Remember kuti you still a human being anyway. Olundakhala ndi udino kakhaleni kumene kuchako. Of course tikuziwa ena makhala kutawa issue ya security chani koma mwene kumpira it's rare especially kumala kuno rare kunena kuti wina wake wachidwa chipongwe ndi anthu akumpira chifati iye ndi brand. No, you can go be part of that. I remember the former VP Bwana Usi amapita nawo kuti kumakaimba nawo nyimbo ndi anthu aja. Zimene zijazo creates zimaonesa umozi kuti yes fine ndi udindo koma at the end of the day this tells us that football iwanga unites anthu mera anthu osiyana kwambi tifuna anthu ambiri azipangana ukonda netball azipita kaona netball ichi kwambiri ukonda ena akumakonda kaya ndi football apiti kaya basketball teni at the end of the day kumene tikretika kambe mukamve kuti kodi anthu akakhala panopa akudandaula chani. It's very important because or even kuti kamukapanga manifesto achi mumapanga manifesto achi ona kuti akugundano zimene mwamva real issues from anthu amene akudandaula ndoti akabambe wanaona so kodi zukankhuda ku stadium kuno ndi nkhani zokhuza izi sizingalephere kuti menja sangakhale kuti anangopita menja ndikukhala ngati anangopita ndikungokhala kuti mmene akhalira mosa nkhando ina yake ndi wina wake ndesi zina koma I doubt definitely amacheza amene ndi anthu chakuti mwina kanda Wanderers kanda Bullets kanda timiti komabe chinaye chikachitika amathabe kuima kusangala okuombera mmanja mwina ena angoti joina kumene mukonera ndi program ya Sports Arena yukufikani kuchokera kuno ku Times Television timaonikira ena wamaso amene asewedwa weekend imene more especially more FDH Bank Premiership masewero kwambiri tamanga nthenje pa game ya Bullets ndi Wanderers ndifuna tipite ku break tikabwerako kuti panelinso china chokhuza kulowa ulere kumpira anthu ambiri okay mwina ndi nthawi komabe kwalowera ulere kumpira uko kulewa kumpira kumalayi kunoko kuli njira ziwiri. Njira yoyamba ndiyo nena kuti utakuona stampede imene machitika pa gate. So izi zimachitika pa njira ziwiri. One planning yathu imakhala yona kuti pena pake sikutani pena pake sitinaipange moyenerera. Inewe yona kuti mmene nayimangira utakuona chigulu chosechija chikukalowa apo chalolere basi ndiye mmene anayimangira stadium yathuwe apo walowa mu stadium bingu anayimanga ngati mmene mabwalo ena kunja kwa alili komanso ndimapanga feel kuyena kuti security ya pa bingu ndiyoti can be breached easily ndiyophweka kuyipanga bit chifukwa chona kuti anthu amangoyima ukuku chomwe timayenera kuchita nchonena kuti tikakhala ndi security ya uku yomwe ikungoonetsetsa kuti anthu aja akungolowa akulowa mmene cha using the card ija akapanga confirm munthu uja isunge mpaka akafike mabwalo muja ma space olowera muja kandi W22 uja kandi east kandi north uja akana maja then munthu yakamalowa amene paja aplikata mpanga so verify kuti yes ali ndi ticket yakutani akulowa pamene timangoyendera kuti akangodusa zipata izizi ndiye kuti ukukwatha kutani athakulowa mmene angati mmene aonekera masupporters aja kuti angodumpha mipanda kulowa mkati 90 million akuti kuti apezekayi sitingapange claim sitingapange claim koma seneti manena kunena kuti kwinako timangofuna kuti tisaziwe kuti kwenikweni what's the real amount you know kunena panopa kuti okay tisintheni that system tirekeze Bullets ndi Wanderers pa home panali timu chani Wanderers you tell Wanderers that okay Wanderers we are going to give you my tickets let's say bingo ni 44,000 ndi kuti 4,000 when my spaces amene sakwenda kwangidwa cover ndi kuti mpanga 40
loko kuti ina imaisiya ngati breather. So mwauza kunena kuti okay inuyo Wanderers ngati home team tikupatsani 25,000, a Bullets tikupatsani 15,000 tickets. Ndekuti mugulitsati inuyo mukagulitsa at the end of the day ndalamazo tipanga si ndima tickets. Ndiye kuti mukatero you be easy, it's going to be easy to say kwenda kuti tapanga makuti chifukwa a Wanderers apanga guard ticket yawo kuti aonesese kuti drama yateka yapezeka kaya mati a complimentary kanda achani mukhala kwena kuti inuyo you are protecting that ticket. So ngati mwakugulisa lese 20,000 each ndi 20,000 times chani 8 you have ndama yachikhalira yomukitani kuti kuti ndi mamiliyoni mwakutiyo chimodzimodzi so ena. So ndizophweka komano sitimaziphwekesa in that way chifukwa chonena kuti kapena ngati machita kuma sitimanena kuti tapanga produce ma tickets mwakuti antagulisa mwakuti. Chabwino tipite ku break kenako tibwere ndi nkhani zokhuza National Division League. Talowa gawo lotsiriza la program ya Sports Arena kuma mwaja jasora funa dabe kama sedo kumakhala nkhani zambiri zochitika kumabe. Let's appreciate kuyamba kwa NBS Bank National Division League, Extreme FC yamba bwino. Nyamaro ja Beston Gym dzina losasowa. What Beston Gym is a very good striker. Amaoneka kuti pascoach la makhalapo ko basi the striker wabwino even imene analowa na mu league ndi timu iyi akachinya mwina chomwe chimavuta kunoko timafuna player yoti anthu akunkambakamba. Once I think makocha ambiri ndipo lena kuti sitimatha kumpanga develop player kuti akwere kuchoka pomwe alipo kafika pa level ina. Beston Gym okay mu league yathu ndi ama team ndi ama games 30. If someone wakwanisa kunya zigoli lese 9 or 10 strike I mean the striker wabwino. Okay yeah chifukwa chonena kuti even I'll give you an example ya Premier League anthu amasewera ma game 38 amu league striker amene wanya zigoli lese 12 amene kuti uyu striker wabwino. Chifukwa chonena kuti the level of competition komanso ma games aja mukapanga zigoli zina zake ndi namba yayikulu ko basi chifukwa chake ambi 20 chaku 20 mwaku 22 20 kumakwera ku amakhala contender wa top goal scorer. All right yeah so mumuso mu league mwathumu if a striker wachnya zigoli 9 10 amene yo ndi dolo ndi ntchito yake amaiziwa chimangofuna ngati ndi good coach kuti mungompanga improve level from level imwaliyo to another level ngati mungofuna kuti timu yayiko. All right good weekend chikhala tikupitiriza nkhani yokuza kuyamba kwa National Division League fa kuna game imodzi yokhai ndeti kwa kuti no weekend masolo abwera ndithu ambiri koma ndithokoze twaha kuti unabwera mu Sports Arena. Of course Arsenal yachita bwino ndoti gabu dakale pa 5 paja City ndoti ibwere pambuyo ndoti Arsenal ngombana ma game asalawa ndoti basi Premier League yapita. Yeah kwambiri I think game ya Wednesday ya City Crystal Palace it's going to be very crucial. Game imene ndiyovuta kumbali zonse. Chabwino. Yeah kamba konena kuti especially even ya City Crystal Palace komanso ya City ndi Arsenal. Rather ya Crystal Palace Arsenal ikhalanso yovuta chifukwa chanena kuti mu contract ya Ebere Eze kuchoka ku Crystal Palace kupita ku Arsenal muli clause yonena kuti ngati Arsenal ita atenge league ndikuti Crystal Palace azatenga 10 million. Now ndikuti Crystal Palace kwena kusankha kuile place Arsenal kutenga league kabla itenge 10 million kadi yovuta kwesi yapo pachakutwa kumanda thokoza kuti unabwera program ineyi tithokoza kuti no weekend medical study remote. Yeah TSS kuti tisapezeka. Tufuna so tithokoze kwambiri Francis Namondwe amene ndithu anali pamakina kuongolera zonse kuti ife tioneke mene tikuonekeramo tikatere tamaliza program ya Sports Arena tikumananso kumathero sabatayi pomwe tibwerenso ndi ina program yonga yomwe ine ndi Williams Gondwa pitizana kuonera kane mawa times mwakoma nonse.